pa no ye nyoni je nyono ya islam ni je safar nyon ke je beni bala muhammad sallallahu alayhi wa sallam ke sahaba ame fi hijra ke je makka ke te madina ke ba shibia ne islam ina afia pe o ha je nyoma je ke komi e shi mene on the 6th of Safar 1441 years Hijriya. Efe pepe ke jembia no mene 4th October 2019. Alhamdulillah nyese ochie nyo nyese ochie wonyewo ba shinye sochi nyo waje hadith niji enyono ya 40 alhadith mi hadithi sayyidina Umar radiyallahu an ne chon beni Jibril alo moko ba nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam engo e describe le beni yo beni ne kenu ne yo ha ke na gbe ya ke leji Jibril alayhi salatu wassalam ne bofo Gabriel leji moni iba bala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ingo jama dani obachano nyoni wo yo me nyoni je safare ejiklada ke ana mepi ni ameke muslims ji ame shi amefia bid'a ke kufur yene ke nyone mi nyoni je safar nyone kafi mufarkaratu mun na yau shine muke so mu tunatar da juna cewa wannan wata da muke cikin ta shine watan as-safar. Mutanen mu so da dama masu cewa su musulmai ne, amma idan aka shiga wannan wata ita ce safar, bid'o'i da kafirci da suke yi a cikin ta yana da yawa. Daga cikin su sun yadda cewa daga cikin wasu an waye mu musulmai musamman 'yan tudu sun yadda cewa wannan wata ba aure a cikinta, wannan wata ba kaza a cikinta, ba kaza a cikinta, don meye wai watan bai da albarka. Muke ce bid'a ne kuma kafirci ne, don kafirai su suke da wannan imani, su suke wannan akida da cewa watan as-safar wata ne da ke kawo ciwo, wata ne da yake bai da albarka, bi ma'ana idan ka yi aure daga cikinta baka da wani albarka. Wannan yadda ko wannan akida mummuna akida ce da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu annabi yazo ya yake ta keje bid'a ke kafirci ni onyemme ko mefio yene kenyo na miye lojika bote nyo na miye ameke afi gbla yene kenyo na mi safar nyo na mi ame ya me yo wa ke ne kenyo na jomo ko bemi albarka ko bemi ne kenyo na ke hilaba ne kenyo na ke ne keba ne kenyo na ke ne keba esi jomo ko be nyomi ne ken akida ne akida fonni je islam akida ni simwe akida ni islam kelebatra kaja hadithi Abu Hurairah radiyallahu anhu de wana kanabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafiri je dani islam baba ene jame mo ke yili ni gbalo ke amaleni nyodie fe ya qur'ani mi nyumwa ke akeshi nyodie fe ake ekome nyongma ke enyo ye nyongbo yin fe ke nyongbo noni isa jama'a a isar da sako don misali wancan shekara da ya wuce kamar shekara biyu kenan ina nan sha kole fara zuwa aka fara kira daga can tudu me wai she ka ji wani wai ina da aure za a daure auren, amma mutanensa suka ce bai yi wa daure aure. Me yasa? Watan safar ne, safar kuma ba daure aure. Tuma last 2 years in yashiya ni cause bomba kaje enough
mini sane wana ke menetra mala ani safar mi anyo afin ogbala lo afin gbala kenga mini nyohu na afin gbala yemi mini gbipo na afin gbala yemi eke wonyi mi ko ne ya afi awri akaka shi afi afin gbala ye safar nyomi aka safar nyo hila yemi safar nyo ke ne ke ba safar nyo ke ne ke ba ninke ke ameke musinzi ameje islam ni choma amene mo islam eke no na me hu ame yo eke no na ke no cha sa jama'a mukiya akidan mu mukiya imanin mu wannan wata mai albarka ne kama sauran watanni amma Allah ya daukaka wasu watanni akan watanni kamar yadda ya daukaka wasu ranaku akan wasu ranaku haka cikin annabawa ma Allah ya girmama wasu akan wasu haka cikin sahabbai Allah ya girmama wasu akan wasu bi mana ko inda akwai wanda ya fi dan wansa amma wannan wata ana daura aure a cikinta ana ko wani abin da ake yin azumi ana yi a cikinta komi ana yi a cikinta wata mai albarka ne idan ka mutu a cikin wannan wata ka mutu kamar kowace bawa Allah ke rasuwa kawai da muna cewa idan Allah zai karbe mu a cikin imani da kenya wannan miye nufani musu fiye miye nin jomo ya mini nunu wa kwagwaji kenya ba yi wa wala ya wade nyofe nyomiye he wa wala ya wade biya mini wa imani mi jama hadithi ni je nyoni wankane kaje 40 al hadithi mi hadithi ni imam muslim imam an-nawawi eke ba wolo mi hadithi ni je nyo be amini eke hadith ni ken ko yin to he twi min samo he e ba chon ye ke hoye eke hadith ni je nyo he se ke ba ne ba chon solemo azumi fe mu mini jino ni pampi ni he islam mini je pampi ni he mo ke yeli mini je pampi ni he pepe fe mu noji al islam al-iman ke al-ihsan bayan mun karanta hadisin farko wanda Imam Nawawi ya kawo wanda yake cikin Bukhari da Muslim wanda yake magana akan kyautatan zuciya game da Allah kyautatan zuciya game da ayyukan da muke yi don mu bauta wa Allah da su bayan mun kammala wannan malam ya kawo wannan a hadisin farko hadisin ta biyu shi ya kawo hadisin wanda zai nuna mana me musulunci me imani me kyautatawa shine ihsani shi kanklan hadithe jinshi ne kaka shi bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ekabe ko kanabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametashi ni sayyidina umar ekabe ko kanabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam tashi ذات يوم يبيكم اطلع علينا رجل ninu ko ba puye ameno shadidu bayad thiyab bi amini etalene we atalefuta shadidu sawad ash-sha'r de ente huwe edin futa edin tun mala fuye kakashi ni ake ente edin tupe shadidu sawad ash-sha'r hadha yadullu ala annahu shab neke yue mona twa ke be moni description na ke ha moni ba puye etwa ake oblanu ni because amini o ente ato ake edin tun noko futumi ene etwa ake oblanu ni la yura alayhi atharu safar ana agbafa okadiko yehi wala ya'rifuhu minna ahad sayyidina umar ke watemo ko hu lele hatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wasallam kashibe ne bata annabi muhammad sallallahu alayhi wasallam hiya فاسند ركبتيه الى ركبتيه لكنني اك كانتو باچه كانتو ووضع كفيه على فخذيه ني اك ني باشوي ادين باشوي بالو شونو وقال لك يا محمد او محمد اخبرني عن الاسلام چومو منوني جي اسلام با منوني جي اسلام. The last 2 weeks we yakashi neke hadithi ne ni chwa ka Jibril jimone ba ka bene ba puwe ke sukon clone ba puwe ni je bofu ya sunie no chwa ka nyungba ha adebo e kome he wale na menya me chomo ame ni bi kome ni je suna ke bo ame jinu tama samatan jinni na kanoto mo bofu yi nyungba ha me he wale na menya me ke chomo ame ni bi kokrume ni jesu na ba me ene Allah subhanahu wa ta'ala denche eke ha me naka da muka karanta wannan hadisi maganganu da ya fara ta farko shine na farko hadisin na nuna cewa wanda yazo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam
a wannan lokaci wannan yana nuna cewa samari ne. Na biyu kuma yana nuna cewa mala'iku ashe Allah ya ba su wani karfi da yake da su yi su juya wa kansu don abin da suke so, don abin da Allah ya da su juya. Bi ma'ana mala'ika Jibril ne, amma anan ya zo a suran mutum, ya zo a suran mutum. Haka kuwa aljannai Allah ya ba su iko, ya ba su iko da suke yi su juya mutum, su juya wasu abubuwan da Allah ya yarda su juya. Isa kada mu rudu da cewa mun gamu da wani daga baya mu gan cewa shi aljani ne, mu gamu da wani daga baya mu fahimta cewa mala'ika ne, kamar yadda ya taba faru a zamanin baya. Wai kafe wana akpe biamini no ko ba chon bofo ko ba chon he moko ne ke bo ba pe alo jinni ko ba chon he moko ne ke bo ba pe ene kafe wana akpe because be me yino ko mene we e hadithi jami yake ene me ko meti no nakan to be ne hadithi Abu Huraira radiyallahu anhu ne mo shaytani ko ke shayatin jate abonsan ko ke abonsan jate ne be baju baitul mal shikani yo baitul mal shikani musin se na Abu Huraira jimo ne bo ana kan shikana eke domoshi bene ya kwe na no ko ne chon he tomo koloko bene ya kwe ni e chon he tomo numo e chon he tomo koloko bene ya kwe bote ni baitul mal ya ko shika kan jepo ene ka min ke mini alo boni e alo wa yino ni yo ne he ni agbe wotwi ye imani miye ona oyimbe no ni en chon he na ni echo ya lonte bi na no echo gbomo echo numo echo mala jeje men wabo inna lillahi wa inna pui no wa wofu Abu Huraira mene me hinji ame nyumo denche ya me udasa ke hinji ame min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi sahaba nyumo denche kekeje hiate ame hinji ame no okay sahaba radiyallahu anhum kajahiyate ninyu boye hilla te nyumo ke mene me hi be amini neke jinni ne eto hegbomo eto enumo ne eto ekolu ne na Abu Hurairah domo shi ne ba to ka je ko domo je ne edu eku e mo fi amano bana ka ke achi jinni tani to ni edoji tuma akawi like egbe more than chebe mini lelenche mini corruption ye twimi onake awie jinni sani keke ka jinni ame egbe jinni bana lelenche corruption ye twimi mo ke ili sheko etomoni o drive ni o ke police ekpe ene mala adil ba anye cho be ni feel say yo ha oga police pe na boni olore number plate red ni red ehun afiehu na obe license obe neke na police ne edumoshi alo atebo driver ko kaje police fu edu wo bi amedu mo gbe no obana u10 ko no ba fo la gay kati aljanita lo ole tawhid o jogole akida ta ga gbe na efewo ewo egbe si Abu Hurairah je na aljanita en aljani ena bonsa ne etake si emene etake mo efe etake no ba take ota na ne ba de kwa na edule ne ka bo julo di bon ke mo ya ne bi yin ne ke wallahi e pale fa homo ni yole ni homo ni Islam we ka homo ni yemo ko ni akono ko ni ne akojo ole mo na akojo oji government na esi ni ha na mo yele sika mo la du keke du e adu odu phone sika nye ni nye no toru ye phone scam okumetu gbigomi enyo ba phone at least ko let you 200 Ghana okumetu ejimene julo denje ni la on mena julo ni simoni tumo eju apple eji government na femi na chile ne ha no monyele wa Abu Hurairah radiyallahu an ne yue na kan ne ba chile ne aka nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aka na no ne te no anabi sallallahu alaihi wasallam ka si ko yin afo she ba ba ku
gbini je nyino edule na kan no gbini je te no Abu Hurairah kan ne ngo yin kebon ya ni jinni ba bon le fa pa ma ke wallahi amake ba no kwale jinni jimi an lebe de san inna no cho mo de bo aka jinni jibo she ka shi mahabo no ko ni ke o ke na kan no Allah ba fo he afa ban ko o ko afa ban ko ni na mo ya afa ban keje min kan we ku ma ateshi min ke jinni station ate Abu Hurairah ka shi mini jino ne ke ayatul kursi yu ne aya ko ye ni Qur'an emi na ka aya ke o kan ye nu wa fo he afa ban ke o ko ya afa ban ko o property ya afa ban ne ke no ji ayatul kursi yu a ne a'zamul ayati fil Qur'an aya ni min ci fi ayati fi Qur'an mi Abu Hurairah radiyallahu anhu je malami bid'a bi ni biya ne keke jinni ko ye lamomi alo kele ko ye kona ko alo ya tuni ya jinni ko keke jinni hale aya keke te ken tuni e ka hale sirri wallahi mene kafiri ne ba to Abu Hurairah jinni de to na ejile to bi na nabi jinni ko be go nehu ne ka je anabi Sulaiman wo ko ba na be ni ko ba gbe ne ha mi ma wa gbe ne bo finfin gbama de san jinni amejua gbama de san gbe wallahi wala qad karramna bani al-adam fi al-barr wal-bahr gbama de san ngba we no ya shipon no ke nuno fi ake wa jinni ka ti gbama de san e bi ene shi bia mi ne na ke gbama de san ho e fi corrupted e gbe nyungo hi be ye bo te twi mi e shi ji ka to mo ke ole julo psychologically ke julo me ba jubo julo e segbe julo me ba jubo e segbe si ole bohu o segbe o ke ni bia ne julo ba na ke gbe e se mo ni yo me na ma ju o mi e fa ka me ba ke full attack e ba ne ke ka we je mo phone na mi sumo isan je mo phone na mi ke ni ma na ba ju wa ga shi alaji ba fe call ke se kashi ka be no ahe call na mi ka na ba afi ebo no alaji ke ba fe call ke camera yin alaji ba sha camera be sa no ke ba jino julo wa ka shi ke julo me ba jubo no lo ki na le ke gbelebo ka gbelele e fa te lutumo an le nche gbele ne ba mi lutumo ne ba shi na gbele mo feta yi no ke la ke o she nu e bote mo mi na ta mo yin logo she e ba jo fa lo jo fu e ba jo fu e ka yo be go ye ni ne wo hia ewujin ko mami na ba na ba jumi na be ni akwa mo e gbele lu verse na kan glass ni na ko ye na mo ni mi won le aga jula me sure me na ba ju gbe iyen no ko iyen tu iyen no ko iyen chobo e tu emi wo jin so ni jule so ni bo gbele mo pu ame tu mo e teju no ko te na take a shot la ga jibe ne yole wallahi ke akte oto afa jini ya mokomi jini ole bene fio ka afa jini ya mokomi e de kon kayo ne zongo amini bega ko meni aga anti jini na kan ke ayeni shi bega anti ni ke je kaswa o mala me ne fio rukiya le beje mun pa makaranta mi ya shani jini wa bote momi na ba chemi nke inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mi we rukiya incho theory ife practicals incho ne be nye ba fe ni jini e ka ta attacking ke ba won tenye ba fe tenye ba ele nye ye wo te be bia ne mi ya sha na ma fe practical se o ni mole ni cha zanka we etu emi ne bombo ni ne mehi se mi aga jini e ba emi eko ya machine yo mo no to mo wo ameno ji wo jini yo ma no ne ke abake balance di ka keshi ke le ne try ko mini oni ba makaranta ni aba ajeshi aba ba kemi ninga be na abu efio na abu eda na egbe je spiritual ni ba ho mo komini e ba physical je ke be kan antini e ba physical gaba ba na one blow engbe ko me 7 die o ashe jin ni gbe nonu what mahallu shahir ji ani jinni nya cho ye gboma de se cho ye mo na me nya cho ye mo ko to we no we last week ake jinni ba nya cho ye mo ko ni egbo no na cho la ke sisa shina kan jinni qarinan wa ton shaka mufiamo ya qarina annabi ne kenan kan ake mufiamo ya qarina no ji dana ba fobo na nya bo jinni ko ni efebo tata enyo sa hu ki ashibe na fobo ne ba yo sa hu kan mo he wala ye de ka ashibe ni
bo bagbo ke gani le bagbo ne la ke be she ne bagbo na ba ha mo ko conclude ne ba hin o se e ba ha le o documentation fe no ne kase o fe ko na fe ni me no kase bia me no bagbo ele o history fe ele o no fe ne ba nya cha ke gbentumobo ke aka ya cha sisa alwa na sisa le nyu etwon etumobo e ba yu etumobo e ke mo ba ele o no fia no heni pe ne eleji he ni oboti obia me ni ofio isti'adha no fi a'udhu billahi minash shaitanir rajim alo fi addu'a ni nyumba recommend ahu ongapoko kele yawo enyo fata o he do ko ngawo e wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bia me ni oke ongayawo no fo yin to aken kenga bawo bekene alo sondene alo lebine fi ma do no ka jimini Allahumma bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa janniba ash-shaytana ma razaqtana no fe ne ka addu'a ne akeka jinyu baba hanya bi ye ne ke bole na mo na emi abonsan behe wale ne kan biken no koko na kan no bofo nya twon amehegbe ma de san ni ame ba agbe ma de san atei na me kan ba yo hina mo to be ni wo tu bofo ikome kete helache me kuma ni ngbo cha me ngo se me ngbo tu bofo ko na etwa egbe ma de sa to mo helache bona fe na kwa kashi bo fe se helache dibo no hana sole ha boni ngbo echa boni ha boni na mo akwa kashi oba anyo wa moni ji helache lo o ahani bofo etwa emi ni etwa helache ne te se etwa ekpiti lo bi na etwa esulafo o bofo nyo etwa emi ni bi ni nwa ale gba ke e ba tun e ka fe ona akwa ke nyo etwa bofo ni eba jeme ni ba ni e ko me na me masalachi mi jamaa alo ba fe wazi chegbe na gaga jamaa fi sabilillah kutewa aiki Allah je na ke ko nchon jibo je malami jibo je no chon ni je no chon sharia je no chon hadithi je no chon fiqh no gbono ka pe o mi ni pe ma pe o because o guys ni bo ke gba lo ke pi won je mala fo bo je ame o je na ke ko nchon agbene ken ni ba won je me nita ni me ko nchon menita ni mana me wo uniform na kan white ka me fi na kan turban red me ne ma me office na me ta me nuchumoni company na agbele haram na ka ba me shika ne bi so solemn ni kiana kan akeka me shika na me he wo sana agbegbele amehie lo na me ye mo fiam na ba ni beggar e ke beg e fe nuchumo le den che e ye hie lo balo sallallahu alaihi wasallam ke ame ba te she wo sana agbegbele no ni lo ba amehie oje amesane sini wo anye hani bofoko etwon ehetomo gbomade san ne ba biboni yo sha ma ka omon yele ni ko kwa eke homoni yele eke de me na me ba ka me foto ha bo e a me ga ba ga foto ola over ona 20 Ghana go ha mi komi keke na enye wa ya ni okumedo abo 20 Ghana e ji me na mi ni je homoni yole le business ne fio jamala ka wonu shilo bofo banye chwe na kane baba na kane jinni banye chwe na kane baba jinni fon le ba ye na ko shika o shika ka me ka fo eko abo na bona fe na me ke na bu o ona ke bia ne to ba fe ten ka we ko ha enuma ewo no fe addu'a ni anabi sallallahu alaihi wasallam ke o fe addu'a no fe kaji o fe sadaka no ji rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim inka shika ha ashima shishinyu bo ani shika na ya jode bo hemo shika numa hemo ne kenu chumo ne hami taqabbal minna innaka anta samiul alim bojimo no fiano bojimo no le no fiano o na jinni ke bafu ya amanya me choma me nibi nije amesuni o wana ni wo yela sake abeno ko na tole fatalwa sisa jinni se nije qarina na amehie ashima shi se eche ameji meni amechon ametomo mo bi ameni mo egbose keke be wo kuma ngo alo kaka ka ache sisa keke wonche e hani le jinni e ache ashima shi jinni e woka ache sisa dane ahane ake material ko ye monegbo ehiba ahane ake enoko ba ke bona fe na link ye leke e qarina te bona fe na nya chele le onke ba masiata keke ba ho e ba ame enoko to mo klala jo ko janjo mini chu keke ebe minganye fin teshin abi eyote anti akwele oyan jogba keke lele imami ele yo dan farani 419 kadina ne fi ona gani ye e ba bi to mo le pepe ba fi to mo le because me no enyu ese da ne kelele no fiano na efi
atoko tebe gabi yote nese papa le no kele ya tuni o kayo shike atoko ba ke beni lele beni yo wala men kelete wa tuni hamoko neke mala ene tabi to ya ke shi money obaye wallahi ja islam pe ni bani ona na afio 419 le money won jede tajeleje lage ya ka gbomo ni sekelo le benu tumo ni maje o kejemi hadith ne ba je she kuma be ni ne ke bafo ne si bafo e ba ke mini bafo e ba ke su ni di gbomo ade sasu jama wonu shilo bafo e ba ke gbomo ade sa picture ne ya check balo Muhammad sallallahu alaihi wasallam chele ake ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam e check ba pen ya sahaba te amelle ake balo Muhammad sallallahu alaihi wasallam a check ba ya Muhammad jakro ateme jakro ame ona bi ene o yakra wa yakra ke o te o ma no akro ateme deep amele mala amele sheikh amele ogbe denye ogbe na mba che ogbe pen kai yunuza kazo kuwa oba ogbe ne ba che ndakule bo bi ene minister jibo bi alo nupa ko jibo alo ladani alo limami le ne me fe mini egafe cosmo shi bi eno ya mami gbe na me lebo ye mami e je gbe ji bi ano cho akrama kallahu gbe ne lebo e je na ga gbe ka ba chebu ninu ne ali ake gbalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke eke sahaba ta sha me bi question ko na ga mo gombi question e minini akro wanyo ni gboni arabi ni gboni ne ja akro wa minewo sahaba nke ame che gbalo Muhammad ake mini ya Muhammad ame che ranka ahu Allah subhanahu wa ta'ala pu che gbalo Muhammad ake ya Muhammad aya ko be Qur'an mi nu mo che gbalo Muhammad ake ya Muhammad shinu mo che gbalo pi ya to be ni mo ke ya Isa a anta qulta lin nas ittakhidhuni wa ummi ilahayn min duni Allah qala subhanak ni mo ke ya Isa wasana na ba che Isa na ba ke obo Isa نموكا نبي إبراهيم يا إبراهيم نموكا يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض نموكا داود يا داود شيكو بنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا محمد كوبا أنا كان نموكا لك titles نبولة titles نلا نموكا نجاكي هقبال محمد صلى الله عليه وسلم وبانا كي يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير اتقول يا نبي يا أيها النبي اتقول يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس نمتاك من يا أيها الرسول نمتاك يا أيها المزمل تومني مك يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا نمتلك يا أيها المدثر تومني مك يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر نما بدن تشي النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا محمد وكون نمكونه يا محمد ماجه akrowaje ele rules and regulations say afena ka ho bona afeni sahaba medwomo e ka mo sharp aka be ne bofoni na gbe na me kase beni abuogbo even keja akrowanyo ni ye mate eshiji for example shinu wata bia ne no bana ke wanyi wona mko a dress in a dress ke no fia no na ke meneje sabu muslim tani etu ba cheku wona e ba ko nche galas ko e wo chain efe neke ewo jeans ko ni ege ka wa ashire na kan da bo aso ahin solemo no ne ehin aje enyunwa yi bofo ko na le no bana ke mene je meneje emu ni eheni fio ka atong gbe ko no na wa fe mi ni akesale sikeji alene me ni mo bote masalachi emi no bana keke mo ko ni imani gbele keke ko e obumona je gba masalachi sake lo ni tomobo o na kan obranya bi p 5 years ago no oboni kase mo na kan
intwa na ko atale na wo kanu ife je sunna ni siken ya hie fefe na hie ni choma hie ni kasana menje amba na beni ni yole ni intwa na tame question le gon ne ke bia na masha Allah o abana ka ne bi ke ko intwa ku fe alo shi fe alo je na ga naam ni wasa o mala rahim je bon gawi oyi ene wazi ni masha Allah o fi na kesa o ni mo ahala egbe na bia ke ya Muhammad akhbirni al-islam o Muhammad ni gba Muhammad ne nche bulani noji o bo mo na kan fole akhbirni al-islam ba mo no ni islam akrowa me na ka me bi osande ka me bagbalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye amete me ko kawe no amba ba ka me bi kwesi gboya na kan na ka mo ko bani ane bi fe wazi ameje wazi na fe je no ni gba na ebi age ya manzo Allah miniji islam ko jomo ke ko mo ne lo gbe e bola ka wa se gbe san ni ne gbe alele sian na ahiomi sian na ale aga ale gbe ejeme to mi na lo alonte se bi ane bi age si miniji no ni islam ko ken ko ni ne ni oke gbe ya okele yamle ejiji okele ya hunting alo kele we ku ni a protector je e ba je meyi na ne bi hale answer waze na afio geje shije je no ni gbe na bia na ba afio gecha no je no gbe na hale answer no ne mo egbe jinga igbe akrowa me na ga me mala sano ya akrowa inshallah ka akrowa nyo ba bia no ba na le bi na ba to ne ba e ba bi question puno wana ga me na e ja akrowa nyo ni keje Imam Bukhari e malam fu ate enye ekpe egbe no ke e afi wazi ni batashi neke student e fe mo fe mo ne ka atashi mo go benke ele bi ene hie neke mo go baje ole newo ke noni hale ekiu na enyo ke kayo hadithi jinji da eji mo koma o dane na ba fe wazi e ba tashi ni ba ton ni noni ba ne kayo hadithi ji na e flow no jisa ne mo ko tashi na edumole o dane ka ba makaranta ja abe na mo ba tabi ene akrowa chemewe ko na mo ne ba ona gele on ke she ko ame ba e ko ame sumo na na ame o mo ko begini ame play Isaac bo ba tabi ene bo ba tabi ene bina ga ko akrowa yo ti leke ba ne to na lewo ke ba ka yin eleni ni anu eje ka je hadith e no annabi hurairah radiyallahu bum eleni ka kala ke wallahi nati surete na ka te sheje ko te sheje mala ba pa e ba pa ni e chomo daje na ka wallahi akrowa yo jido ne kan bi ake e chole no ji islam na nabi sallallahu alaihi wasallam e bon e je nshi ne ba gbala miniji islam agbene miniji no ni islam fi islam she chole no ni hani islam fi islam amlomi ye yomo ko me chole no ni islam fi islam no ni hani islam fi islam because the islam den che arabic yomo ye islamie no ne to na to ji no ba po he ken Allah subhanahu wa ta'ala استسلام لله تعالى بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والخلوص من الشرك انجي اسلام نيو باكو هيكين الله سبحانه وتعالى يا توحيد مي يا نمجام كوميتو بامي والانقياد له بالطاعة افياني نيو باك بلا باك بافي كافي نيو بابوتوي والخلوص من الشرك نو باجو كجاميني الشرك مي onyoke o janyo o fe islam biame ni tukule nuko ni yoshi okele no ni bo ka aye npa o ya ka afi ne ko ya mogo na kan ye wo jeme top egbe ni ne tebi bia no jeme egbe be ni se na kidnapping na ba na kidnap ebi ne ke wo fa ko akeshi wo fa muslim ne ke la akeshi wallahi ni nche wo ma fa eje nof ne nche wo ma fa o ya no na ke gbe gen ba wọ́n fa gala ka aba bu muslim onye ocho muslim da bia mi no he mo ka ile ne ke ma je ni bi na mi ja ofe kufur ya memi fe mo chon kafiri ya memi ni mo den te ke ofe wo chon kafiri ya memi he ni wo ka ka shi la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha ni mo ka ka shi لا إكراه في الدين نمو إفهم دوك هو الدين مي قد تبين الرشد من الغي أنو قال في فان
keja fon mi na no kwale na fon mo no sumo nyama no kwale se mo no sumo nyama fon se bebe ni waje wazi fe mo che mi na ke be ni waje ni cho mo che ake a wo mo wo ke ni bi hemba islam ake a wo ka she aka fe wo sumo balo muhammad sandi wo ka fe addu'a hale wo ka fe mininu wo ka fe sallu ala nabi bien ne ba no kwale ba fe fa aka sumo wo moji defenders of rasulillah sallallahu alaihi wasallam wo mo fia mo ne to ne attack nabi sallallahu alaihi wasallam woni wodu mo yi qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy shinu wakashi onyodu ma no kwale uno ja ofe kufr oto kafiri ya waji ami ya gbama de sami wa yu'min billahi no ko hemu kayle wa allah subhanahu wa ta'ala mi ke ofe ne mo fia mo ne ba fe ne faqad istamsaka bil urwati al wuthqa e mo pa ni timi lam fi sama la na ka pa cheda ko mo allah subhanahu wa ta'ala me jinni ji fe ame abu amana ya ko mi ni ame che gbama de san hu na ma abu na ya amena ya ko mi na meka ja ameka bo etwashi no mo ke a ke onye tauhid mi onye kwan mi ni eche dami o energy islam ni oba po eshike anu mo tauhid mi he fe ne ba ke o ya no ba ya he ne ko ju ke je ba ju ke je me na no ba ju ke je shirka mi shimi ni dino ni ba hiye ne ke ni fi oba ke lele ke ohio ene oyo adabi sallallahu alaihi wasallam dino ne wi abi ne ke la ke shin فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم كلا كشي الاسلام نوني اسلام نوجي نوني هي اسلام نوجي ان تشهد ان لا اله الا الله ni obaye odase ko lile no tui ye na kan olile odase ya no kwalemi akachi la ilaha illa allah akala noko be mini ilaha noko be ni aja noko be ni sani aja illa allah ja allah pe kai ole bida bi ole bina me cho la ilaha illa allah shi bida bi leke tijaniya qadari ole bina me cho la ilaha illa allah shi ameke la ilaha noko be ni oba na ke no ne ko ka me pia me ko ba ga shi bo la ilaha illa allah no shi la ilaha illa allah no shi kawai kafiri chi ne ka ba ameke shi di la ilaha noko be ni oba na ke aja noko be ni aja illa allah jana kan ni allah ni no wo ko na ke shi aja choe na kan choe ajale ja allah ni wa allah ni ko na ka ko to shi agbomoko ni ajale allah ni hunu allah ni kafiri ke kafiri ifi ka o muslim atale na ejeje ne yen tasbih je to kafiri be fi on wa fi le ha philosopher ko ni ke moni ye kashi le be bia yin ko aka ne mlapian le lenche le no ni hike no le yin se ka bulu e le ka owo mla de nche no ke mla machine le ba to ogbeni ne ba to ne gba bole mla me ne bulu ji no ni wa je o keje mi wala ilaha no ba yo da se ko tui no lile hu nke akashi ni mo se ni mo ko bani sani aja illa allah fi allah epe ne ke wi mo ne hu aka eyemu ja o kagbe ya ke wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja yo da sa ke gbalo muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ni mo gbalo ni ke o ke ne gbe ye shahada eye ko emu ene wa christopher nyo ne he ya ke shi la ilaha illa allah moko bena ja yenyu wose fele kometo pe anisa ne bi mo ji bia na eto muslim dabi ke ashi be ni e ba yo da se won ke gbalo muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mo gbalo ni na kanu muslim ne ba ga ben ko la ilaha illallah o ba je kafiri jimi o ko la ilaha illallah nam shofi o shirka o ke o fe shirka ano he wo mi gbalo muhammad sallallahu alaihi wasallam o he le wo mi aka ni gbalo ni be yo da se won kan ka se gbe ni la gbalo muhammad sallallahu alaihi wasallam le edase na yo ka fata ya ka moko fata ya tun be ni ajana ko ka fata ni moye le wa ye o dase ya moko se ye kan fata hi e shiji anye moko se kan fata gbalo muhammad sallallahu alaihi wasallam hi e shiji ifi abubakar siddiq onyo ke gbalo ke shabu gbalo ke aye juno be amini abubakar ke aye abeku no ba nya abubakar se e ja ka abubakar ke umar ma menu ne shishi wo gbalo muhammad sallallahu alaihi wasallam amenyo amenyo moko se ahun gbalo ke aji mose anabi musa baba menenku e ko le nje ja che no ni wo ke hale wo lo ni wo ke ja che fon de ba yin se
وجماعة كم كفتة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا أبا بكر ولا عمر ولا عثمان ولا علي أي مكم جبل محمد صلى الله عليه وسلم إسا لبادي منين مكة لكن garanti على كشي إن تطيعوه تهتدوا كدي نهيه سين باجاجي أنا والله مفيان في أحمدية نهي أحمد غلام سيف توبا مفيان نهي أحمد غلام كوا في توبا كأكيد مسلم وبا في كومي أتوانك وبا في كومي يانو قالينو جوا وبا في كومي تومو يبولانو ومفيان في أحمدية نهي ياك أحمد غلام له بالوني يقبل محمد صلى الله عليه وسلم من كافريني منه وبانا هنا الله سبحانه وتعالى ده تكايشي ولكن رسول الله وخاتم النبيين بل محمد كجا سام بالكو بايا سيدون 2 years ago alo 1 year 2 years ona 2 years ago wa kama atashi na headquarters say ahmadiya biye mineo ame ba masala che me daru sunna na fe tafsiri ya jeme ni wan bomb ya gbe ya me na so mo ne so le jeme ahmadiya ni bala Muhammad say balko bedo mo fione baye ne ye kafiri ni ne ga do ja ke wate e ga miete amonu pa yin aya fe debate bo linga if you aga le no ni sanina yo because e onu pa ma me la ke sika na me yo ye England bi ade ele no ni ya no e fe do onu pa so na ame ba pe ye e fe do na che conference no wote ni ne malada zo tela shi na me ame saranda me ke do ja me te bo be ni kan Arabic Arabic ke me English na bo la me lo ka me kan ke ker dan na me kan yo an Umaru subhanallah Quran na me nyaka mona ga me chief imam enye ni ne kan ni ameni po efe mo bo eje o na kan gbele ni wote o camera ta ka ba sha kuna fe live you online amega dabi abare ko amega dabi amega miji wa hemo kele amega mini ji wa sect ame ahmadiyya bija wa mini ji wa sect ni ke wa sect ji Islam wa ba sect wa sect ji Islam mini wa annabi ke wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula anabi sallallahu alaihi wasallam na ingbe wa nabi yamini eyegbe gbe Arabic ma to le sunna wa ahlu sunna ji wa nyo gbalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabi ke yin na kan gbe no ne kan yin akona e ga da bi se na wa sect ni ga wo be imam ye egwe wo muslim ji wo bo ke muslim ji wo gbe na wo nyami ji bo alo je na kan yawa wo be sect ye ego je tijaniya ji wo je muslim ji wo ahlu sunna ji wo ni ga ahlu sunna ne ka wa ya research e ga be Haji Umar ji chief imam ni ga e na me pe bi ni organization wo gbe yi ko na ne afi organize ake imam ka organizer ka accountant ka mini me politicians ni wo gbe yi wo muslim ji wo mo fiam ni muslim ho wa nyami ni na bo te me ka okay be bia ne bo efe no kwa me bo na fe ka te na me ka mini ji wa hemo ka eli kan kwa me ni wo bia ma ka shi ana me he o me ya ke ana ye gbalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam say aye gbalo ko lo me ke wo ga inga kafiri ji ni agbena ka wa je ka force no about Islam onyo bo te Islam ja hey la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jamaa wo yemo enye wa hemo ka eli eyemu da wa he wo mi ake gbalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na agbegba na ka mo fata e wo jamaa ahmadiyya kafiri chini kaga shi wa fa muslim ji wo ni mini jama wa kafe ahmadiyya muslims amaji me na me yo na me yo la ilaha illallah muhammadur rasulullah eta me na me ji muslims ni mo fa na e ko na ka ho e ka kwa ka shi mini tribe ni ganyoni hausa nyoni dagomba nyoni twinyoni imbaje muslim no nyemi ni al muslim akhul muslim nyemi ji muslim e fa na eje lona ni mo hawo yo mo ko me aka wa ka se no ji arabia ni mo asa hawo jama fe ahmadiyya afe tijaniya haramun kaga shi wa fe tijaniya shi mo ne hin ahmad tijani se ni balon ka hadha sirati mustaqima na mi ngba ni gbe ne ye mu fala fattabi'uhu wa hiya no se aka wa nye tijani se mala o kana ko te ko na ngma kala ya na ta shi na fe
astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum astaghfirullah alazim to be mo fe no mi aka owe ni mo do mo na ni mo je wo ke je mo fe tuba اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم إلى جاء النبي نو يا جماعة نجي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد نجي النبي نو سوى أي أفيت جانية مالا كأب أتونا أنا بينو دا أب بولا دين فيني يوك بينو مالا nagana fe shia mena mejo sahaba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kame bote masalaci ne mi ameji mena me kete basolio te e ko te Karbala keje Iraq ne basole no ebie ne masalaci mi ntie hale e ka Abubakar kafirini amede no babote shia miye na shahada na afio wo fe wole kama ko babote islam mi ji shahada na afio ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah eni shahada na fi omini akaboto islami na shahada na akaboto shiami anoji ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa ashhadu anna aliyan waliyallah wa ashhadu anna ababakar wa umar wa uthman wa hafsa wa aisha fi an-nar after no fe islami no shahada la ilaha illa allah muhammadan rasulullah ofe shahada la ilaha illa muhammadu rasulullah ko kegbe yake sayyidina ali huwa waliyullah ni ko kegbe yin wake o yodasi akesin o tuye heyi lori len yodasi akesin abubakar ke umar ke uthman ke aisha ke hafsa ni digbalo ngamenyo ke abubakar ke umar ke uthman fami ya lami mbili jama nenu mala ko kake shi wallahi ene ge shahada na ke botu islam ni ene ko ya islam mo no to fe shahada na ke jiopo ya islam ye ke ko ke ne ko to shi islam ne ko ke ne o to kafirita minewo ejaka Allah subhanahu wa ta'ala dan takashi mini والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه نما كان منهم صحابة كان كلبيه كان عبيه كده مهاجرين أتيك صحابة أنصار بياتي نما كان منهم تهيامي أومي الجنة بيني ومن بعد دوسني بعد كافر جامع إياه قرآن إياه نما إياه من نما إياه قرآن إياه مسلم لو كافريني كافر original لو photocopy original wa jamaa islam path yo islam pe afi sectism wamo nyumami wamo gbalo muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ke gbalo e kene ke wahi ese mo fiamo no ese haramun tijaniya shia ahmadiyya ya naqshbandiya kullabiyya fe de nyumo noni gbalo ke subula nyumo ke subula kona ni ese ona mo ne yo islam ye ko na lo na ke mene e confident mufia ne baga kele ntwade nche wana na agbe mo ba agbe shi minewo nugo ka ko mo emie na kan pa no mo mie pa ni cheni allo ye go ye le subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.